Ih hnoi mv baac zengv yuoqv nyei oc. Ih hnoi 104 mbuo, mv baac se mbuo ndau wuov zoux maiv lauh, mbuo zoux liuz mbuo nzuonx mingh bingx jienv deix duqv. Mangc gaax, oix zipv taux mienh muoz-doic mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc maaih nor, tov souv jiez sin oc. Souv jiez sin daaih oc. Ninh sienx Tin-Hungh nyei aqv. Mv gaengh. Laengz zingh daaih nziaauc mangc yie mbuo maah. Laengz zingh gaax, aengx maaih haaix dauh nyei fai oc? Mv maaih nor yie naaic gaax mbuo, last week yie gorngv mbuox mbuo, maaih deix mv maaih fangx wuov ndau, mbuo aamx fangx wuov heuc mbuo zorng jienv daaih nor, maaih haaix dauh aamx fangx nyei nor, sung buo mangc gaax oc. Aamx fangx aamx ndau ga'nyiec wuov. Se gorngv mbuo aamx nor, dangh zoux baac leiz-baaix wuov, yie mbuo maaih mienh tengx mbuo aamx nyei oc. Aamx nor dangh ndau wuov yiem ndau ga'nyiec wuov zoux baac leiz-baaix wuov zuov jienv. Ok, naaic se mbuox taux mbuo hnangv lorqc nor, mbuo oix maaih yietc zungv nyei fangx yiem ndau. Ok. Maaih hnyouv mbuo daux gaux koi ziouc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc ih ndorm yaac duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix yiem biauv fai yiem morz fai mingh dien ziex norm dorngx nziaauc, maaih deix yaac mingh camp maiv gaengh nzuonx. Mv gunv yie mbuo maaih camv maaih zoqc, yie mbuo oix fu-sux Ziouv ih ndorm, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, beu jienv bun mbuo yietc zungv duqv Ziouv baengh orn. Ih ndorm aengx maaih naaiv second week nyei team dorh nzung, meih Ziouv bun ninh maaih sing-qiex baac nzung ceng Ziouv, yaac maaih fin-saeng dorh Ging-Sou orn yie mbuo yietc zungv nyei hnyouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Caux yie mbuo dongh yiem ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix fu-sux Ziouv, yie mbuo hnangv koi ziangh hoc dorh ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic, bun mbuo beu jienv mbuo yietc zungv aengx duqv taux ih hnoi aengx duqv gapv zunv yiem naaiv ninh nyei singx dinc daaih. Lomh nzoih aengx gapv jienv hnyouv fu-sux ninh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo haih souv jiez sin nyei deix tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih longc nzengc mbuo nyei hnyouv baac zungv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. daaih baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie zuiz baeng zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz baeng zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie zuiz baeng zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz baeng zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Ziouv, Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv, haaix dauh gan jienv ninh mingh, wuov dauh ziouc maiv gamh nziex. Maiv orqv sic daaih haeqv kuonx hnyouv, corc maiv lamh hnamv dorngx, weic Ziouv Yesu orn hnyouv. Ziouv, Ziouv Yesu ganh dongh zien leiz, haaix zueiz duqv aqv. Mbuo caux taux ziangh hoc wuov bungx horc oc. Hello, baengh orn ndorm, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx zuqc gapv zunv daaih fongc horc, ih zanc norm ziouc mbuo longc norm ziouc fongc horc. Yietc zungv nqemh m'zing oc. Tin-dorngh Diex, Ziouv aac, Ziouv za'gengh hnamv haic yie mbuo. Ziouv yaac hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv, laengz zingh Ziouv. Ziouv yaac bun yie mbuo maaih biauv yiem jienv, laangh nyei zuqc ceng Ziouv, cai Ziouv. Naaiv za'gengh longx, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc norm ziouc yie mbuo gapv zinh gapv hnyouv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh aengx duqv daaih longc dih norm leiz-baaix aengx maaih laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv dengv Yesu nyei mbuox fongc horc. Amen. Mbuo aengx yietc zungv aengx tov jiez sin daaih jienv aengx baac dangh i diuh nzung oc, mbuo maaih i diuh nzung. Let's do something different. Mbuo a'hneiv nyei jorm hnyouv nyei ceng mbuo Tin-Hungh haiz mbuo lomh nzoih yietc zungv sekv-sekv nyei mienh camv nyei, mv baac haiz sekv-sekv nyei oc. Baac mbui nyei. Aengx maaih ziex nyungc dongh mbuo mv gaengh hiuv oc. Let's really praise the Lord, okay? Raise your hand, clap your hand, dance, up to you. However you want to praise the Lord. Let's do it. Aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv, maaih ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Yiem hnyouv yie hiuv, kungx maiv duqv. mingh, mv baac yie duqv caux Ziouv dongh yiem. Tin-Hungh za'gengh, za'gengh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njang. Yiem mienh mbu'ndongx yie haih zoux dorngc, yaac zuqc mienh daan laanh yie nyei jauv. Ziouv yaac tengx yie maiv lamh kaux dorngc. Yie zoux nyei jauv tiuv zuonx daaih benx sienx njien-youh. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njang. Haiz sin fong nzengc zeiz, a'hneiv nyei jorm hnyouv nyei ceng Ziouv haiz sin fong nzengc oc. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv jangx, haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laaic jiex i maengx nzuqc laaix, haih zoux bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh, zopv taux mbungv fingx, zopv taux mbungv dauh, siemv duqv mbuo nyungc mbuo hnamv nyei sic, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv jangx, haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laaic jiex i maengx nzuqc laaix, haih zoux bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh, zopv taux mbungv fingx, zopv taux mbungv dauh, siemv duqv mbuo nyungc mbuo hnamv nyei sic, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Laengz zingh oc, mbuo yietc zungv zueiz duqv aqv. Mbuo yietc zungv tov zipv fin-saeng faaux daaih doqc Tin-Hungh nyei douz oc. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz doic yietc zungv bieqc Ziouv nyei biauv ceng Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Amen. Hallelujah. Ceng Tin-Hungh oc. Welcome everyone here this morning to worship our God. Are you happy to be here this morning? Amen, amen, right? Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc. Dorh duqv longx haic. Laengz zingh ninh mbuo. Laanh laanh mbuo mv daan laengz zingh ninh mbuo hnangv, mbuo zuqc laengz zingh zueiz mbuo ndiev wuov. Mbuo deix mv baac mbuo zuqc laengz zingh ninh mbuo yiem wuov sound room wuov oc. Thank you ninh mbuo. Laengz zingh camv. Mbuo laengz zingh ninh mbuo tengx mbuo souv ndau gengh ndaangc nyei mienh. Mv douc naaiv gengh mv haiz mienh gorngv waac. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo maaih i laanh mienh souv gengh ndaangc liuz nor, baac dorngh haiz sekv-sekv wuov oc. Laengz zingh oc, dorh ziex Tin-Hungh. Amen. Thank you. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo haaix zanc yiem Ziouv nyei biauv, mbuo ceng Tin-Hungh, dorh ziqc Ziouv nyei en. Ih hnoi maaih haaix dauh siang mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix maaih nyei fai? Maaih dauh? Haaix dauh? O, mienh. Oh, okay. What's your name? Steve? Okay, thank you, Steve. Welcome you here this morning. You're not Christian yet, right? Okay. Nyei aac, ninh meih mingh huaav zorqv baengx batv daaih bun ninh. Okay. Ih hnoi yiem wuov jorngx wuov oc, lomh bieqc gu'nyuoz zorqv baengx. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Aengx maaih haaix dauh fai? Anyone else? Dauh duqv daaih liuz mbuo a'hneiv haic oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac mbuo mangc gaax oc. Mbuo oix butv zoih mienh nyei fai? Mbuo oix butv zoih nyei fai? Yiem naaiv haaix dauh oix butv zoih? Anyone be rich person? Maaih haaix dauh oix nyei fai? Haaix dauh oix butv zoih mienh aah? Maiv haaix dauh oix? Okay. Yie mv baac oix gauh lorqc. Butv zoih naaiv yie mv baac oix gauh. Maaih ziex dauh mbuo butv zoih daaih gamh nziex mv zungv buoz. See, today I want to focus about riches without God. Butv zoih cuotv liuz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo butv zoih mienh, mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor zoux nyei aac? Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo gorngv butv zoih cuotv liuz Tin-Hungh, riches without God. Mbuo dorh daaih hnamv gaax, mbuo zoux hnyouv butv zoih daaih yaac gorngv mv maaih Tin-Hungh hnangv nor, mbuo longc hnamv gaax oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se hnangv nor bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv taux Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo ndaangc doqc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh ziec haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien benx Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv fu'jueiv. Ziouv aac, ih hnoi nyei Ging-Sou yie gorngv taux butv zoih cuotv liuz Tin-Hungh se maiv maaih haaix nyungc eix leiz yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, nyungc-nyungc yie mbuo zorqv Ziouv daaih benx yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ndaauv nyei oc, Ging-Sou nyei waac, a long passage, you have to pay attention. Mangc jienv jiex naaiv oc. Yie doqc mienh waac hnangv ih hnoi. Yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau ninh, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux bun-zorng mienh, zorqv meih nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi? Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv-zoih mienh maaih lingh deic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh butv-zoih mienh hnamv daaih, Oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec? Ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie maengc longx haic, nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv, njien-youh a'nziaauc hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv-hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih nyei liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv naaiv nzunc benx haaix dauh nyei? Yie aengx gorngv setv mueiz waac, haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv caux liouh jienv ninh ganh longc, naaiv se hnangv wuov dauh butv-zoih mienh, hngongx mienh nor. Ei Tin-Hungh mangc, ninh se mienh jomc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mangc gaax ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo doqc liuz mangc gaax maaih hnyouv eix leiz. Mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev, mienh gorngv mbuox mbuo qiemx zuqc camv nyungc, maaih nyaanh camv, maaih siang-cie, domh biauv, siang-gorngv waac ga'naaiv duqv longx jienv faaux. We live in a culture that constantly tell us we need more, more money, a newer car, a large home, the largest, or the latest phone, or a better position. Se yiem mv norm lungh ndiev, haaix dauh yaac gorngv, yie oix duqv camv, yie oix maaih nyaanh camv, yie oix maaih biauv hlo, oix maaih siang-cie, maaih ziex nyungc. Se in this world, everybody dream they want to have nice job, new home, better car, everything. Zeiz nyei fai? Mbuo buatc zuqc nyei fai? Yiem norm lungh ndiev haaix dauh yaac oix maaih hnangv nor, zeiz hnangv. Aamen. Mv baac mbuo maaih nyei naaiv, mbuo hnamv nyei naaiv mv dorngc, okay? Everything we have, every home, every car, every job you have, there's nothing wrong. But one thing is wrong. Dangh mbuo mangc jienv mingh mbuo gorngv oc. Da'yietv nyungc, Ziouv Yesu njaaux taux mbuo, jang mbuo doqc daaih nyei waac. Ziouv Yesu gorngv, faix fim taux mueic jieqv. Mueic jieqv jiez gorn yiem hnyouv, maiv zeiz yiem nyaanh mbuoqc. Nzaeng jaa-dingh ga'naaiv se hnyouv nyei sic. Jesus said, Beware of greed. Greed begins in the heart, not the wallet. The inheritance dispute reveal a heart problem. Zeiz nyei fai? Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei, mengh nyei se mv zeiz zinh nyaanh, mv zeiz ga'naaiv, mv zeiz haaix nyungc, mv baac hnyouv. Zeiz nyei fai? Nyaanh naaic mv dorngc gaax. No matter how much money you have, nothing wrong with it. The problem is your heart. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo hnyouv maaih mueic jieqv, mueic jieqv a'mauv a'mauv camv naaic dorngc aqv. Nyaanh mbuoqc naaic mv dorngc. Zeiz hnangv, nyaanh mbuoqc naaic mv dorngc. Hnangv yie maaih norm, yaac naaiv baeng cuotv. See, nyaanh mbuoqc naaiv mv dorngc. Yie maaih nyaanh daaih buangv naaiv gu'nyuoz mv dorngc. Mv baac yie hnyouv gorngv, yie hnyouv gorngv yie maaih nyaanh daaih buangv nzengc, nyaanh mbuoqc zungv dapv mv bieqc nyei houh-mbuoqc, zungx jienv bauh bauc nzuonx dorngc aqv. Amen. You see that? That is the difference. Meih nyaanh mbuoqc naaiv mv dorngc, mv baac meih mauv oix camv gorx dapv jiex ndaangc naaic nyaanh mbuoqc naaiv dorngc aqv. Zeiz hnangv. Mv zeiz mbuo nyei hnyouv. Gorngv dorngc nyei oc. Mv zeiz mbuo nyaanh, mv baac mbuo hnyouv oc. It's not your money, it is your heart problem. Zeiz nyei fai? Ih hnoi mienh zoux gong kouv, horpc zuqc zoux gaux nyanc hnangv, mv baac maaih deix zoux daaih mauv jienv, mauv jienv, ndui jienv. Today, even we see people working very hard, very hard. They don't spend the money. Mbuo gorngv taux maaih dauh buoz-zorqv mbuoqv yiem naaiv America bung, buoz-zorqv mbuoqv wuov dauh heuc haaix nyungc? Buoz-zorqv jiex wuov dauh mienh aah? Yie mv oix gorngv ninh mbuox hlo aqv. Jiez gorn heuc E wuov, mbuo hiuv fai? Elon Musk oc. Benx jiex yiem naaiv lungh ndiev aqv, a'zaaix trillion mi'aqv oc. Benx jiex, meih hiuv duqv mienh benx mienh naaic, zoux gong biauv zungv mv nzuonx aqv. Bueix yaac bueix wuov naaiv aqv, yiem ninh office bueix hnangv. Mbuo hiuv nyei dongh nyungc mienh naaiv, nyaanh camv gorx daaih kungx jangx nyaanh hnangv. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex laanh mienh, butv-zoih butv-zeqv daaih ninh mbuo kungx jangx nyaanh hnangv, ninh mbuo mv jangx haaix nyungc aqv oc. Butv-zoih butv-zieqv, yie muangx gaax mbuo hiuv nyei fai? See? That's why we have to know between wrong and right. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo hiuv duqv dongh haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, mbuo zuqc hiuv aqv. Da'nyeic nyungc, Ziouv Yesu gorngv taux hngongx nyei mienh. Hngongx nyei mienh. Butv-zoih mienh kungx hnamv taux ninh mbuo ganh nyei nza'hmien hnangv. Lingh wuonh maiv wangc siangx aqv. Ninh mbuo lingh wuonh butv baengc nzengc aqv, ninh mbuo mv hiuv aqv. Hiuv nyei fai? The foolish man, rich people only care for themselves, spiritual unhealthy. Buatc nyei fai norm fangx kungx hnamv taux ninh nyaanh hnangv oc. Kungx hnamv taux nyaanh, nyaanh, nyaanh. Nanv jienv buoz nyaanh, bueix jienv nyaanh, yie haiz nyaanh. So look at this person example, look at that. Money, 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 money. See, no matter where he go, he always think about money. Dongh naaiv aqv, Ziouv Yesu gorngv, lingh wuonh aeqv, butv baengc hlo haic mv baac mv gunv, butv jienv baengc yaac mv lorz ndie-sai aqv, mv zoux aqv nyei aac, daaih hnamv ninh nyaanh hnangv. Gorngv taux naaiv maaih dauh mienh ninh butv zoih daaih ninh gorngv, ga'sie nzauh gorx nyaanh an jienv biauv, an jienv biauv mingh haaix ndau gamh nziex mingh, nziex janx-zaqc daaih zorqv. Meih hiuv fai? For example, one person, he's so rich, he keep his money at home. He doesn't want to go anywhere. He afraid the thief might come steal. Ninh haaix zanc yiem jienv biauv, yiem biauv zuov, zuov gorx ninh benx baengc aqv. Ninh mv mingh buangh ndie-sai, ninh gorngv mingh mv duqv, mingh nor daaih janx-zaqc zorqv nyei nyaanh aqv. You see that? Mbuo mangc taux Yesu aengx gorngv taux bun-zorng nyei jauv oc. Yiem Ging-Sou gu'nyuoz jangx mbuo doqc wuov diuh waac beiv gorngv, dauh mienh lunx mienh heuc Yesu tengx ninh bun-zorng nor, se baamh mienh nyei hnyouv maiv zeiz jaa-dingh, maiv dungx zoux hnyouv hlo. Settle inheritance, the condition of the man's heart, not inheritance, it was covetousness. See? Buatc nyei fai? Mbuo mangc taux mv deix i laanh mienh mingh mbatc mbiauz oc. Mingh mbatc mbiauz duqv daaih, hlo wuov dauh ninh longc, ninh bun faix wuov dauh. Wuov dauh hopv jienv mingh, baac hnyouv maiv nqaai, guinh nqaang naaic mangc jienv buatc nyei fai? Look at that. For example, when you go fishing, couple people or whoever, your friends, when you get fish, they have to divide the fish. But one person get a bigger one. He or she is not happy. You see that? Carry his or her, but still turn around, look at the other one. Ninh gorngv naaiv ga'sie yietc deix mv baengh nor aav. Ninh hlo gorx nyei faix gorx, meih mbuo haiz naaiv mbuo hnyouv nqaai fai? For instance, are you happy? Mv dauh naaiv ninh horpc zuqc nqen nqanx bun wuov dauh. Ninh maiv nqen, look at that. Supposed to cut half to give to his friend. Hnangv nor mbuo daaih gorngv covetous ni, mueic jieqv mauv, mauv ni, dongh naaiv nor maah. Butv-zoih mienh naaic mauv ni, haaix nyungc nyaanh gauh camv ninh gorngv ninh nyei, ninh nyei. Mbiauz hlo wuov dauh gorngv ninh nyei nor, mbuo buatc nyei fai? Maaih haaix dauh mingh mbong, mingh mbong buonv mbopv buonv orv daaih paaiv, paaiv bun, o, yie niouv cie yie longc gauh camv, meih longc gauh zoqc nor. Is that happen? Yie maaih dauh gorngv, o, taux bun zorng ziangh hoc mbuo buonv duqv siec dauh mbopv aqv. Ninh gorngv, yie niouv cie, meih niouv naaic, yie bun i dauh meih hnangv. You see that, what happened? Couple people went to hunting, they got seven squirrel. He said, "I drop my car here, so you just come free ride. I give you only two." See? Zuqc mbuo mangc oc, dauh butv-zoih mienh gorngv, yie maengc longx haic. Ninh aengx hnamv daaih, aav, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv, njien-youh a'nziaauc hnangv. I have a good life, and I say to myself, you have plenty of grain laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry. Mbuo duqv mingh fai? Ziouv Yesu gorngv, dauh butv-zoih mienh ninh gorngv, yie gengh maengc longx haic, zueiz jienv nyanc zueiz jienv hopv hnangv. Mbuo maaih hnangv nor nyei fai? Haaix laanh mienh hnangv nor hnamv, nyei nyaanh buangv nzengc lamz aqv, yie zueiz jienv nyanc hnangv, maaih nyei fai? Anyone have your bank accounts full of money? Are you sit and eat and drink? Maiv maaih haaix dauh saah? Maiv maaih haaix dauh. Maaih gaax nziex mv gorngv zeiv. Se gorngv mbuo maaih naaic, dangh mbuo hnangv dauh butv-zoih ong oc. Da'hmz, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Ziouv Yesu gorngv, Tin-Hungh mbuox butv-zoih mienh oc. Yesu mbuox wuov dauh butv-zoih mienh, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Maiv zeiz njang hnoi, maiv zeiz dieh hnyangx, mv baac ih muonz meih zuqc daic aqv. Meih siou daaih nyei ga'naaiv benx haaix dauh nyei? God said to the rich man, Fool, I'm going to require you tonight, not tomorrow, not next year. This night I require your soul. Who will get what you have prepared for yourself? Mbuo hnamv gaax. Ziouv Yesu gorngv, Mienh hngongx mienh aac, ih muonz meih zuqc daic aqv. Mbuo buatc nyei fai? Da'luoqc, jaaix nyei ga'naaiv oc. Ziouv Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou 6 zaang 1 yiemc, Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. The treasure. For where your treasure is, there your heart will be also. Mbuo dorh daaih hnamv gaax oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac gorngv taux butv-zoih mienh hngongx nyei, fai mbuo gorngv mbuo butv zoih cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo butv zoih butv zieqv mv baac mbuo mv maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo oix zuqc hnangv nor. Maaih camv nyungc nyei oc. Setv mueiz naaiv yie gorngv bun mbuo lomh nzoih dorh daaih hnamv mangc taux jienv nyei waac, jienv nyei waac bun mbuo longx-longx dorh daaih hnamv, longx-longx daaih corngh. At conclusions, there are many good paragraphs here I want to share with you, so you have to think about it, this passage today. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh mienh siou jaaix nyei ga'naaiv weic ninh ganh longc. Dear friends, the person who lay up treasure for himself. Da'yietv nyungc oc, se gorngv mbuo siou jienv ga'naaiv mbuo ganh longc, naaiv se Tin-Hungh buatc mv horpc. Da'nyeic, baamh gen nyei zinh zoih, jaa-dingh fai mengh hoc, meih nyei hnyouv kungx hnamv taux minc zinh nyei ga'naaiv hnangv. Earthly wealth, possessions, or status, your heart will become focused on temporary things. Se gorngv haaix nyungc mbuo kungx douh mbuo ih zanc minc zinh duqv longx hnangv, naaiv tin-guoqv leih go mbuo. Jangx jienv oc. Anything that we keep for ourselves, the heaven is far away from your soul. Okay? Da'faam, meih qiemx dengv taux Tin-Hungh wuov bung, ninh nyei guoqv maaih yietc liuz nyei jaax-zinh. Meih nyei hnyouv maaih sienx fim bun meih nyei zinh zoih Tin-Hungh. You need to focus on God, His kingdom, and His eternal values. Your heart will grow in faith and give your treasure to God. Norm dorngx yie gorngv mengh diqv dien, yie gorngv taux mbuo jiu-baang. Zinh ndaangc yie funx daaih mbuo jomc nyei, ih hnoi mbuo butv zoih yiem Tin-Hungh. Amen. Everyone is poor before we came to United States. Everyone is have nothing, but today we have cars, right? Ih hnoi mbuo maaih cie niouv aqv, mbuo butv zoih yiem Tin-Hungh. Aengx da'nyeic nyungc mbuo zuqc jangx taux gorngv mbuo dauh dauh longc mbuo zoux gong, longc mbuo qaqv, longc mbuo zinh zoih daaih fongc horc bieqc norm leiz-baaix dorngh, maaiz leiz-baaix dorngh naaiv, mbuo zinh zoih benx jaaix nyei ga'naaiv yiem Tin-Hungh wuov bung. See, look at this facility, this building. Everyone contributes their money, their treasures to a church so we can have building to worship God. Naaiv se mbuo lorqc faaux daaih jiex gorngv, laai haaix zanc gorngv, mbuo zuqc dorh 10 gouv nyei yietc gouv daaih bun Tin-Hungh oc nor. Haiz nyei fai? Laai maaih la'kuqv nyei. See, laai haaix zanc yiem njiec gorngv jienv, mv duqv la'kuqv oc, mbuo 10 gouv yietc gouv oc. Laai haaix nor gorngv jienv, yie daaih mv zuqc gorngv nyei. Liuz, dongh mbuo fongc horc nyei, mbuo bun nyei, mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei, mbuo gorngv mingh taux Tin-Hungh wuov bung, bun Tin-Hungh naaiv benx jaaix nyei ga'naaiv. Jangx jienv, everyone you give, you share from your money, everything you contribute to the church, that the treasure in heaven. Tin-Hungh siou jienv yiem wuov bung. Okay, amen? Da'feix, maiv dungx, maiv gunv ndongc, yie fiev dorngc, maiv gunv ndongc haaix maaih jaax-zinh, zinh zoih camv, da'hmz, mv baac maiv zeiz butv zoih yiem Tin-Hungh se hnangv ga'naaiv-hngongx. No matter how great that treasure is, but it's not rich toward God, it's like a rich fool. See? Se gorngv mbuo ndongc haaix butv zoih mv baac mv zeiz butv zoih yiem Tin-Hungh bung, Tin-Hungh buatc benx haaix nyungc? Ga'naaiv-hngongx. Mbuo mv oix mienh gorngv mbuo ga'naaiv-hngongx zeiz haah? Mbuo zuqc bun Tin-Hungh gorngv, O, yie dauh dorn, yie dauh sieqv se mienh guai mienh, mv zeiz ga'naaiv-hngongx nor. Jangx jienv naaic oc. Da'luoqc, mauv mueic jieqv se hngongx haic. Muangx jienv oc. Jangx mbuo kuv doqc liuz Ging-Sou, Ziouv Yesu gorngv, ga'naaiv butv-zoih mienh hngongx nyei oc. Mauv mueic jieqv se hngongx haic. Se gorngv meih duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc meih nyei maengc ni? Greedy, selfish, and foolish, what if you gain the whole world but lose your own soul? Gunv meih butv zoih, nyaanh lamz buangv nzengc, mv baac taux meih guei seix nyei hnoi, meih mv maaih yietc nyungc, meih hnangv nor. Se gorngv meih mv zeiz yiem Tin-Hungh bung nor, butv gauh zoih mv baac deix zinh nyaanh haaix dauh dorh duqv mingh? Gorngv taux naaiv oc, anyone experiences or anyone has seen? I went to many funeral. I saw many people open casket. Yie mangc fungx sei nyei dorngx zoux gemh, maaih ziex laanh mienh yiem wuov zoux koi nqoi daaih. Yie mangc maaih deix mienh mv zoux, maaih deix zoux nyei. Maaih deix ninh mbuo nqox ndortv mingh fai ninh mbuo auv ndortv mingh, ninh mbuo mv bun mienh buatc, lomh yietc zeiv fih mbuoqc, hengv jienv nzuiz bieqc gu'nyuoz mingh, nzuiz dapv jienv fapv jienv, Meih die aac, meih dorh mingh wuov ndaangc longx oc. Dauh ninh gorngv mbuox, Meih maa, meih dorh mingh aac, mingh wuov ndaangc longx, okay? Mbuo hnamv daaih naaiv hnangv nor aac? Mbuo hnamv daaih hnangv nor? Ninh mbuo hnangv nor zoux mv deix mienh naaiv, mbuo hiuv nyei. Mbuo dapv jienv mbuo gorngv bun ninh, bun ninh nor, mv baac hitv dangh mbuo cuotv mingh, mbuo wuov maengx janx souv maengx buatc wuov maaih nzuiz dapv ndunh nyaanh gu'nyuoz, dangh mbuo pien deix, ninh mbuo lomh zorqv mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv mbuo daaih baamh gen nyei ziangh hoc mbuo cuotv seix njang cin ca'liv nyei daaih. Haiz aqv? O, njang cin ca'liv nor. Aengx mbuo nzuonx seix aengx hnangv nor, njang sin ca'liv. Njang sin haaix nyungc? Ca'liv. Gorngv longx diqv dien yie zuotc zien deix aqv. O, mbuo mienh waac naaiv duqv jiex zuqc mv bei. Janx waac gorngv, You naked come, you naked go. Ging-Sou gorngv meih laengh gaengv daaih, meih laengh gaengv nzuonx nor. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac mbuo mienh waac maiv zeiz hnangv nor gorngv nyei. Gorngv daaih yie ziouc mv nangc bieqc hnyouv, mv nangc bieqc hnyouv aqv. Ok. Hnangv nor mbuo hiuv duqv joux waac se hnangv naaic oc. Haaix nyungc aqv baac? Yie daaih hiuv duqv gorngv zien daaih mbuo laengh gaengv daaih laengh gaengv nzuonx nor hnangv. Ging-Sou mbuox mbuo zien hnangv nor oc. Wuov deix aqv, mv gunv mbuo dapv nyaanh ongx aqv sueih binc. M'deix naaic sueih binc mbuo. Ging-Sou gorngv mbuo dapv ndaaix camv mbuo dorh mv mingh, mbuo jangx jienv naaic oc. Mbuo mv zungx gorngv liouh daaih bun ninh dorh mingh wuov ndaangc naaic ninh mv duqv longc lorqc. Janx-zaqc nimc hnangv. Ninh mv duqv longc. Ninh ziangh seix nyei ziangh hoc ninh duqv longc liuz aqv, ninh mingh wuov ndaangc naaic ninh mv qiemx zuqc aqv, yiem Tin-Hungh bung oc. Zinh nyaanh maaiz maiv duqv maengc ndaauv ninh daic nyei hnoi. Money couldn't buy longer life when the time came for him to die. Gaax, zinh nyaanh maaiz mv duqv ziangh maengc. Zinh nyaanh maaiz mv duqv maengc ndaauv deix. Mbuo jangx jienv naaiv oc. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv, mbuo zuqc butv zoih yiem Tin-Hungh, mv zeiz butv zoih yiem baamh gen. Hnangv jangx hoc dauh yie gorngv, butv zoih cuotv liuz Tin-Hungh. Butv zoih cuotv liuz Tin-Hungh, very riches without God. Se gorngv mbuo butv zoih mv baac mv maaih Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv nor, mv maaih haaix nyungc aqv. Taux nqa'haav laai hnoi mbuo ndortv nzengc. 11, mbuo nyei maengc caux ga'naaiv maiv zeiz mbuo ganh nyei, benx Tin-Hungh nyei. Our lives and possessions are not our own. They belong to God. Gaax, Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo longc hnangv. Gunv mbuo biauv, mbuo cie, mbuo jaa-dingh ga'naaiv, naaiv yietc zungv mv zeiz mbuo nyei. Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen longc hnangv. Gaax, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih nyanc, mbuo gunv nyanc, maaih hopv, mbuo gunv hopv aqv. Gunv Saa^lo^morn fiev nyei Ging-Sou ziex buonv sou ninh gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo oix zuqc a'hneiv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc nyanc oix zuqc hopv. Mv zeiz zinh zoih zoux mbuo nyei Ziouv, mv baac Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Aamen. Nqa'haav laai wuov ginc oc, Tin-Hungh bun mbuo ziux goux naaiv deix ga'naaiv dongh mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc. We are merely stewards of them for the time God has given us on this earth. Mbuo zuqc jangx jienv mbuo gorngv naaiv nyei auv, naaiv nyei nqox, naaiv nyei fu'jueiv, Tin-Hungh mangc naaic mv zeiz. Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh bun auv mbuo longc yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh bun nqox mbuo yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh bun fu'jueiv mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv. Yietc zungv naaic benx Tin-Hungh nyei. Mbuo sienx nyei fai? Haaix dauh agree? Maaih ziex dauh mv agree. Naaic mbuo gorngv mbuo nyei nor. Ok, se gorngv mbuo nyei taux wuov hnoi mbuo horpc jienv mbuo nyei biauv mingh duqv nyei fai? Taux wuov hnoi mbuo bouh jienv mbuo nyei lotv mingh duqv nyei fai? Think about it. You think that's your house? The time you pass away, can you carry the home with you? You cannot carry your car with you, right? Yie mv buatc haaix dauh mienh nzuonx seix taux bouh jienv ninh mbuo biauv mingh wuov deix. Yie mv buatc haaix dauh dorh jienv siang-cie mingh wuov dingh jienv wuov. See, mv maaih. Hnangv nor daaih gorngv Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv seix zaangc longc dangh baav hnangv. Bun mbuo a'hneiv, bun mbuo enjoyment hnangv. Mbuo hiuv duqv enjoyment aac? Tin-Hungh bun mbuo longc dangh baav hnangv. Yiem naaiv baamh gen naaiv, auv yaac Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei sieqv yaac Tin-Hungh nyei. Mbuo dorn mbuo nqox yaac Tin-Hungh nyei. Taux wuov hnoi Tin-Hungh zorqv nzuonx aac, mbuo zuqc hiuv aac, laanh laanh mienh nyei maengc naaiv, cuotv seix daaih mingh taux dorng naaic, taux wuov norm hnoi naaic Tin-Hungh dorh nzuonx aqv. Mbuo mv haih nanv jienv naaiv. I hmuangv yie buatc nguiz nguiz nyiemv oc, meih daaih meih duqv mingh guangc jiex, gengh se nzauh haic meih maah. Yie wuov nyiemv nauc mv buatc ninh die mangc ninh, nauc mv buatc mangc ninh nqox, nongx zingh mangc ninh, daaih buatc mingh mi'aqv niaa. Se Tin-Hungh dorh nyei hnoi naaic, Tin-Hungh dorh aqv. Nothing can change, okay? God take, God give, God take. Amen. Tin-Hungh bun, Tin-Hungh yaac siou. Hnangv nor yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zuqc buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Mv gunv maaih camv maaih zoqc, mbuo zuqc buangv hnyouv. No matter how much or less, you have to be happy in this world. Okay, mv zoux bun mbuo m'nqorngv mun. Se gorngv yie oix hnangv dauh butv-zoih mienh, oix jaa jiex jaa camv faaux, ninh gorngv norm mbaengx dauh gorngv mv njiec, yie aengx gomv nor gauh hlo naaic. Se hnangv nor naaic, Ziouv Yesu gorngv, ga'naaiv hngongx aah, ih muonz meih daic aqv. Se mbuo mv dungx hnangv nor oc. Mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv, mbuo Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei, mbuo zuqc buangv hnyouv zuqc a'hneiv. Amen. Souv jiez sin mbuo daux gaux oc.